Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix zangx, longc keix zangx fai mienh waac, hngongx yunh mienh duqv zungv longc keix zangx fai mienh waac, mienh waac se keix zangx. Naaiv se yiem Gaa^li^li, Gaa^li^li, Gaa^li^li Seng, Gaa^li^li Seng, Naa^saa^letv Mungv, Naa^saa^letv, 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 Naa^saa^letv Mungv daic nyei douc waac mienh, daic nyei douc waac mienh, douc waac mienh, douc waac mienh Yesu, 他是从这个拿撒勒镇来的，这个传教士耶稣。 Naaiv se yiem Gaa^li^li, Gaa^li^li Seng, Naa^saa^letv, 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 Letv Mungv, Mungv, Mungv daic nyei, daic nyei douc waac mienh, douc waac mienh Yesu. Naaiv se yiem, 他是从， naaiv se yiem Gaa^li^li Seng, 从加利利省来的。拿撒勒 Mungv, Mungv 就是城镇的意思，城镇。这个词是个傣泰语，傣泰语，Mungv。 Daic nyei douc waac mienh, douc waac mienh Yesu, Yesu. Naaiv se yiem Gaa^li^li Seng, Naa^saa^letv Mungv daic nyei douc waac mienh Yesu. 他是从这个加利利省拿撒勒 Mungv 来的，拿撒勒镇来的度化人的传教士耶稣。 Naaiv se yiem Gaa^li^li Seng, Naa^saa^letv Mungv daic nyei douc waac mienh Yesu. Iu-Mienh 分散几个国家，也要托付我们iu Mienh 努力向上，时不待我。祝愿iu Mienh 学业有成恩，走向文明进步，永享幸福平安。Haaix lai nyungc-nyungc 迫害，haaix lai 不免平安。